Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maunga lanu lauala Faafeiloai atu i le mafuta mai o lo tatou atunuu ia, i lenei foi vaega o le afiafi ina ua 3 minute o lea ua tea nei le afa o le 8 i le tautua lenei a le EFKS TV i lana polokalama faaauau lenei po Aso Lulu ma po Aso Faraile o le Soalepule. Nei lava polokalama o lo o faatalanoa ai taitai o lo tatou atunuu, e le gata foi i lea, ia o faipule, o Minisita, ia ma i latou lava e maualafia lo latou avanoa, aemaise lava o le faigamalo ua tulai mai nei, e faamanino ai auofala i nisi o mataupu e ao ona outou silafia ma o tatou malamalama i ai. Ia, o lea lava e suisui mai le tatou saoluma, ia aua le faagasologa o le tatou kalama i lenei afiafi e fiafia lava e faailoa atu mo le silafia e lau tapuaiga, o lea ua mafaatasi ma le Afioga i le Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ia faapea foi le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, ia ma isi lava auaunaga, le Afioga Toeolesulusulu Cedric, ia lea foi ua maua lona avanoa e afio mai ai i le tatou kalama lelei o le Soalepule. Manatu la lea, ia o le a tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita e saunoa ai e faafeiloai lau faafofoga maua, ia ona tala mea faasolo lea o le tatou polokalama. Lau Afioga Toeolesulusulu, ia saunoa ia aua Samoa ma lana tapuaiga, ia aemaise o le Ekalesia ma paaga a le tatou Televise, ia ona faagasolo ai lea o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai Tapuala mo le avanoa. Ia, avea foi lenei itula e avatu ai se faatalofa i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua mafai ona faafogafoga mai i lenei afiafi. Faafetai mo le avanoa. E faatalofa atu i lo tatou atunuu, faafeagaiga taulagi i afioaga ma alaalafaga taitasi. E le gata i lea, ia, o le pulega foi a alii ma faipule o afioaga, ia, ma le mamalu o afioaga taitasi. Ia, e le gata i lea o paia faale-Malo i le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu i le mamalu ma le paia ua mafai ona maua mai le avanoa tatou te faasoa i lenei itula afiafi. Malo faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia, o le agaga faafetai, o lea faatoa maua lea o se ta avanoa e te afio mai ai lau Afioga ma tatou talatalanoa i luga o le polokalama lenei, ia, o le Soalepule. Manatu lau Afioga o le a ta amata atu ia. O le malama analeila, ia, o lea sa fola manino ai ia Samoa i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo, ia, fuafuaga ma le taiala ma faiga faavae aua le lumanai manuia o lo tatou atunuu. Manatu lava foi lau Afioga Toeolesulusulu, e i ai le sao taua o lau Matagaluega i fuafuaga ia a lo tatou Malo. Manaia ae aumai ai le saunoaga i lau Afioga, po o le a tonu la le vaega lea o lo o i ai le sao o le tatou Matagaluega Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga ma Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo i fuafuaga ma taiala ia ua faataoto. Faafetai lava Tapuala mo le faafesili. Ia, e moni lava le saunoaga, ia o lea foi na maua le avanoa e faailoa ai le fuafuaga foi a le tatou Malo aua le foi tautuaina o le atunuu ma ana atinae i le isi 5 tausaga o le a feagai ai. Ia, e pei lava ona pe sili ta amata mai le aotelega o le vaega, atonu o se vaai foi lea pei ona o le tele lava o fuafuaga o i ai, ia na o tatou vaega sa faapea ona tapena ai le tatou manifeso a le Vaega Faaupufai, a o savalia foi le sailia le finagalo o le atunuu. O vaega la ia o lo o, o le aotelega lea o mataupu eseese o lo o mafai ona maua ai le avanoa e faatalanoa foi ma Matagaluega ma Pulega a le tatou Malo ina ia fau ai le tatou foi tatou taiala lea ua i ai nei, lea ua fuafua. Ia o le fuafuaga lava pei o le aotelega o se mafaufauga foi po o se fuafuaga a le tatou faigamalo ina ia mafai ona maua avanoa uma tagata uma. Le gata i lea ina ia mafai ona foi faalautele ia atinae. Pei foi ona silafia i tausaga ua mavae, ia sa malosi lava na o le faatoaga. Ia na i ai foi le taimi na afaina ai a tatou faatoaga, ia ua faalemanuia lelei lo tatou atinae o le atunuu. Ia na i ai foi le taimi na faamalosia ai le atinae o tatou turisi. Ia lea ua i ai lenei vaitau i le Koviti, ua tau leai ni turisi e oo mai. Ia o le tasi la lea vaega ua ala ai ona silasila foi lo tatou Malo i lenei vaitau, ina ia faalautele atu i tua ni atinae eseese e mafai ona foi toomaga i ai lo tatou atunuu. Afai e i ai ni aafiaga i lea vaega, ia a la o lo o i ai isi vaega o atinae e mafai ona tua i ai. Le gata foi i lea, ia faataua lava vaega nei o le pulega lelei e le gata o afioaga ma alaalafaga, ia a o le tatou Malo foi. Ia, e gata i lea o le faamalosia lava lea ina ia mafai ona foi maua atinae mo tatou tagata uma. Ia e pei ona e faafesili foi i nai au Matagaluega o lo o feagai nei ma lou tagata i le vaavaaia, ia e pei a vaega taua ia, ia pei foi ona faailoa, ia o le tulaga lea o tagata tafafao mai fafo. Ia o se i le tele lava o tausaga ua mavae, sa ave lava i ai le faamamafa a le tatou Malo, ia i tusa foi i faatusatusaga, ia pe ta silia lava ma le 30 i le 40% o le tupe maua a le tatou Malo e faatino ai ana galuega atinae e le gata o aoga, o falemai, o auala, e maua mai lea i le atinae i manuia e maua mai atinae o tagata tafafao mai fafo. Lea la ua aafia ua leai ni tagata tafafao mai fafo, ia lea la ua atonu foi ua tau faaitiitia ai foi lea tulaga. Ia o le naunautaiga lava i lea vaega o le tatou atinae ina ia toe tapue. Ia, le gata o faletalimalo, ia o mataaga. Ia o le pei lava ona avatu foi, ia o le faataua lea o tatou atinae o tagata tafafao ina ia maua avanoa ai foi ia tagata uma, ia le na o faletalimalo e manuia, a ia maua se manuia ma mafai ona ulufale atu le tele o tatou tagata i afioaga ma alaalafaga e i ai mataaga, ia o galuega foi e mafai ona maua ai. O vaega lea o le faataua lea i vaega tau turisi po o tagata tafafao, ma vaai foi ina ia aua foi le ia mafai ona faalauiloa atu ia tatou tagata tafafao i tagata Samoa. E pei lava ona silafia foi, ia o le tele lava o tagata tafafao mai fafo, ia o tagata Samoa. Moi lava. Tele foi o tagata Samoa e fia oo mai, ia tupulaga 3 ma le 4 o tamaiti foi e le i oo mai. Ia latou la ia o lo o la tatou taumafai ina ia faalatou, ia i ai so latou connection, ia mafai ona maua le agaga foi lea o le Samoa, ia na oo mai lea i inei, a la e sau e fiafia e feiloai ma aiga ma le aganuu, ia a la foi e i ai ni vaega e mafai ona tafao ai pei lava o atunuu i fafo, o tulaga ia i le vaega tau tagata tafafao. Ia ae pei lava ona silafia foi i lenei vaitau, ia tasi lea vaega aupito sili ona laualuga i le lalolagi, o fesuiaiga o le tau. Moi lava. Ia o le tasi lea faamamafa a le tatou Malo, ia ona o atinae o aafiaga o le tatou atunuu. Pei foi o lenei aso, ia ua sau timuga ua tele ina lologa nisi o vaega o le taulaga, ia o aiga foi ma aafiaga. Ia o le faataua lea e le gata o le faaitiitia o aafiaga o afioaga, ia a o le tapenapenaina foi lea o le tatou atunuu ina ia mafai ona tali atu i fesuiaiga o le tau. Malie. Ia e le gata foi i lea, ia o nisi o vaega pei foi ona i ai ia tatou atumauga apovai. Ia o le toe faataua lea o le faasaoina ma le puipuia o le tatou siosiomaga ina ia fanau mai ai nisi o manuia ma oa e mafai ona punaoa nei e atinae ai lo tatou atunuu. Pei o vaega o le aotelega lea o lo o i ai ia le fuafuaga foi i le tatou taiala, ia e fitoitonu i Matagaluega o lo o faapea foi ona auauna ai lou nei tagata. Malo faafetai. Taua tele le vaai lautele e pei ona saunoa lau Afioga i le Minisita. Ia, aua e tasi lea itu taua o lea lava e pei lava e faaleoiloga lava o punaoa faalenatura nei, aua ou te iloa a oo ina asia e tagata tafafao maimoa mai fafo, o le a tele se tupe maua. O le a se silasila a lau Afioga i mea o nofoaga foi o sites o le aganuu? A, ia pei la o si o matou foi itumalo o le Alataua i Sisifo, a, tele tala o le vavau ma mea o lo o i ai. Po o i ai se fuafuaga a lau Afioga e le fesoasoani foi ia mo nai nofoaga ia, aua pe o lea sa tuu i alii ma faipule e tapena, ia ua mo le ituaiga mea foi lea o le alu alu lava lea toeaiga ua le lava atia'i loa e leai se mea e fai i ai. Lau Afioga faamolemole. Ia, faafetai mo le faafesili, atonu o le tasi lea vaega taua o le vaavaai foi i ai. O le faataua lea o le aganuu i le, e le gata, ia aua ne i gata faapea lava ona faataua ia foi mataaga e mo turisi. Ia, malie lava. A ia faataua e mo tagata Samoa. Ia faataua mo ou alo ma au fanau ma le tatou atunuu o lo o tuputupu ae. Ia fai le tala, a la e iloa le vaega lea e tulaga ai. Ia ma o tatou alo foi ma fanau o lo o atunuu i fafo. Afai e i ai le agaga lea e ala ona fausia ma puipuia e mo tatou tagata, ou te talitonu Tapuala, o le a mafai ona a foi, faatauaina. Ia, ma manuia. Ae afai e faapea, ia e maua ai le tupe, ia e faigata lava ona pei ona e saunoa, ia a le maua, lua loa vaiaso pe 2 masina e le alu atu se turisi, ia le toe fia alu loa le toeaina. Ae afai e i ai se sootaga o le tama po o le tina lea e fai, ia o lana fanau po o ni ona alo foi i atunuu i fafo po o sona auaiga, ia o lea e fia omai e faamatala i ai tala i toeaiina. Ia o lea la e omai, o le vaega lea e faataua tele i lou lea talitonuga ma le taumafaiga foi o lo o i ai nei, o vaega e le gata o vavao, o mataaga, ia a o nisi foi o tulaga sa faaaogaina e le gata o aso anamua i tala o le vavau, ia a o le taimi foi o Siamani, taimi o Pulega a Malo mai fafo. Pulega a Malo mai fafo, o lo o i ai nisi o vaega taua ua amata ona mou atu. Malie lava. O le toe fagufagu la lea i lea polokalame, i le i tatou atinae nei, ina ia tutū faatasi ai, ia faaaoga le puipui i turisi ma tagata tafafao, ia le na o tagata tafafao mai fafo, tagata tafafao i totonu lava o Samoa e faaaoga ai aoga, ia, ma i tatou uma ua tele lava ina nonofo i Apia le isi vaega, ia ua le iloa. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, ina ua pale mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le pulega o le tatou Malo ma faaee foi i a outou afioga, ia ua taunuu atu foi tofiga a le Palemia ma faatulai lau Afioga i le Matagaluega lea ua i ai nei. O le a le silasila a lau Afioga i fuafuaga na faataoto e le Faigamalo talu ai? O i ai ni vaega o i ai ni suiga, a ua i ai ni vaega o lo o e manatu e faaauau pea? Ia aua ou te iloa e eseese lava fuafuaga. O le a se silasila a lau Afioga i le Minisita? Ia, faafetai Tapuala mo le faafesili. Ia, e muamua lava e moni le saunoaga, e le gata o le faigamalo ua tea atu nei, ia, ae ao lava ona silasila i le tapena faigamalo e tele ua tuanai atu. E oo lava i le taimi o le tulai mai o le Tutoatasi, le tapenaina mai o le Tutoatasi, e oo lava i le taimi o i lalo o Niu Sila. E tofu uma nei faigamalo ma fesoasoani ma fuafuaga e atinae ai Samoa. O lo o pale mai foi la o au ia ma lenei faigamalo, e tele galuega na faatinoina e faigamalo ma sui o le tatou atunuu ua tuanai. O le vaavaai foi la i ai ina ia tapue vaega lelei, ma e le i ai vaega lelei. Tele foi le tele o lea ua tele o le tatou eleele ua mafai ona galueaiina ma faasaoina, tele o galuega faatino i tatou atinae o le tatou atunuu. E i ai galuega lelei, ae e i ai foi galuega e ono toe mafai ona faaleleia atili. Ia, e moni foi lau saunoaga, ia o le taimi foi lenei, ia o lo o vaavaai ona e i ai foi le talitonuga, e i ai foi nisi vaega e le i lelei le faatinoina o le auaunaga. Ia, e ao ona vaavaai lautele i ai pe po o a ni auala e toe faaleleia ai. Ae e le mafai foi ona e ao ona acknowledge ma amanaia foi le tautua sa faatinoina. A o le tulai mai o lenei faigamalo, ia e i ai vaega pei foi ona tapena ai lo tatou sa i le tatou manifesto. E i ai vaega sa faailo ai i lea taimi, e se vaai foi ia i matou ia i le tapenaina o le faiga palota, e le i lelei le faatinoina. Lea la o le a taumafai ina ia mafai ona faaleleia ma toe tapue ia vaega. Malo faafetai. E faalogologo i taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono lau Afioga Toeolesulusulu, e i ai lava saunoaga na afea ai mea o atinae o taligalu. Ia, e pei la e faapea mai le mau, e ese lava mai le Matagaluega a le Tofa Olo i galuega tetele a le Malo, ae i ai foi le fesootaiga a lau Matagaluega i mea nei o taligalu. E mafai ona faamanino le auala e ala ai ona tau fesootai atu i lau Matagaluega ia talosaga nei a sui usufono? A o le a foi le mea e ala ai ona le faia e lau Matagaluega pe a leai se fesootaiga? Faafetai. E talitonu o le faatinoina o le galuega, o le vaega lea e faatino e inisinia i lalo o le Matagaluega o Galuega. O Galuega. A o le fesootaiga o le o aafiaga e maua mai o aafiaga ona o le fesuiaiga o le tau. O le tau. Lea ua siisii ai le tau ma tele ina tafia eleele tu matafaga, ma aafia ia lologa. O aafiaga nei o fesuiaiga o le tau ma aafiaga o le siosiomaga, lea la e i ai ia vaega ia. Fesootaiga ma lau Matagaluega. Matagaluega la a faailoa ma iloa ai vaega ia o le a aafia ma o lo o aafia, o lea la e maua mai ai fesoasoani tau tupe. O le tele lava la o le vaega foi lea o le puipuiga o le eleele, lea i lalo o lau Matagaluega. Lona uiga ai lava la le taligalu e talosaga atu o lea e feagai tonu ma le suiga o le tau e fai e lau Matagaluega? O lea o taligalu uma i lalo o lau Matagaluega. O, i, ona o le siosiomaga. Ia, o aafiaga o le faatinoina o taligalu foi i tafatafa auala tele, o vaega ia ona e alu faatasi ma le faiga o auala tele, lea e ala ai ona faatino i lalo o le Matagaluega o Galuega, ona e alu faatasi. A o le puipuiga uma lava, ia, o aafiaga ia o aafiaga tau fesuiaiga o le tai. O le a la sau silasila lau Afioga i le Minisita i lo tatou atunuu? Ua tai soo la lea faamoemoega. Ia, aua ou te iloa e leai se vaega o le atunuu e le o satia i suiga o le tau, aemaise le siisii o le tai. Faafetai. Ia, e pei ona taumafai e tatai se faamatalaga i fesuiaiga o le tau. Malie. Ona e mafua mai ai foi i se vaivaiga ma se faatalatalanoaga e le gata i totonu o le Palemene, a o le fagufagu pea i lo tatou atunuu. Malie lava. O le matauina lava ma e silafia uma e le tatou atunuu. I le 20 tausaga mai le afa o Ofa. Tele o afioaga sa tu matafaga, sau lava le galu, alu uma, ua tele ina siitia i uta afioaga ma ni nei aiga. Ina ua tea atu foi afa, ia ma ua sausau lemu, ia o lo o siisii lemu pea le tai. O le aafiaga o i ai, e alu pea ma siisii pea i luga le tai. O ai lava la le o le fautuaga foi lea lea ua uma ona faatino ai nisi o suesuega ma foi faatalatalanoaga foi ma afioaga ma faaali i ai vaega po o le a le fai o le taligalu e aafia lava i le alu i luma. E ao la ona silasila i le siitia i vaega e puipui ai ai mo le lumanai. O le vaega lea e ala ai ona faatauaina lea vaega. Ma e i ai foi vaega e le gata ina le economical, e taugata ma e le umi le umi teleaga, ae le fetaui foi ona fai ai se taligalu. Ae le faapea o le a tuua ai le galuega a le Malo o le faatinoina o taligalu i vaega e ao ona faatino ai. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, i se tasi o atinae o lea sa matau atu na tatala i le Kolisi o Papauta, ia, vaaiga lautele, aemaise o lau Afioga e lau foi lou silafia i mea nei o siosiomaga ma tulaga faapea. O le a lona taua? Ia, aemaise lava o lea ua tatala i totonu, pe o se kolisi muamua lea i totonu o le tatou atunuu pe a, o lea ua faatino ai lenei faamoemoe taua. Faafetai, atonu e fou i se aoga, ae ou te talitonu ua leva foi ona taumafai mai nei atinae i tausaga ua mavae, ona e taua e pei o le auala lea e mafai ona faaaogaina ai ma maua mai ai le kesi e mafai ona faaaoga e fai ai taumafataga, e le tau alu ai e utu mai le fagu kesi. Ia, a o vaega ia, ia a fai faalelei ma foi, ia ona maua mai lea o le kesi, ia faaitiitia ai foi ia le tupe alu. Ia, ae i ai foi le taua i le faaitiitia ai o aafiaga o le siosiomaga i le climate change, fesuiaiga o le tau. O auala nei e ala ai foi ona tapena, o le taumafai le e faaitiitia ia tupe alu ma le faaalu i penisini ma vaega eletise e taugata ma e aafia ai le tatou siosiomaga ma le tau. O le a la se silasila mamao a lau Afioga, afai o lea ua mafai ona fai le aoga, mata e mafai ona faasopolia ai le atunuu i lea faiga? Aua o le a tele le tupe sefe pei ona e taua, ia aemaise la o le o mea lava o le siosiomaga lea e. Faafetai. E, o le taimi nei pe ou te tau manatua atu po ua 6 ea pe ua 7 ia aoga atinae faapea ua faatino o po o Piu ea po o Siuniu le afioaga lea na amata ai foi ia ma ua faasopolia foi nisi o afioaga foi o lo o faatino ia nisi o faalapotopotoga. Ia, o pei lava o le YWCA foi o na latou amataina le faiga o le vaega lea o le biogas. Ma e lagolagoina la le Matagaluega. O le te tau manatua foi ou laitiiti au ia, o le mea taimi muamua na ou vaai, o le toeaina lea o Walter Vermeulen i taimi o ma le lona faletua foi le tina ia Matatumua. O latou ia na faia muamua po o le 70, 75, 76. Lea ituaiga atinae. Na fai le la, ia tulou foi ia le gutu ma le afi le pa le Saipua, ia na faasau ai la ia, ia, ia ona alu laia ma fai mai ai le kesi lea e mafai ona faaaoga ai ia, a o le taimi lea e le i lelei tele le technology. Ia o le taimi nei ia lea ua ua mafai ona faatino i se tautaugofie ma e i ai foi lona aoga. Lea ua amata ona faalauiloa ona o le taumafai lava ina ia faaitiitia aafiaga ma faataugofie mo le tatou atunuu. Malo faafetai. O le E i ai le mataupu na tulai mai i se tasi o Faauluuluga o Matagaluega o le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. E mafai ona saunoa i ai lau Afioga i le Minisita ia i lea ripoti, po o fea foi ua taunuu i ai lona suesuega, ia a o le a se tulaga e ono oo i ai ina ia mo le va foi lea ma tagata faigaluega. Ia, faafetai foi Tapuala mo le faafesili. E moni le le lagona. Ua tele foi tala ua ta vaai ai i upega tafailagi ia ma feaveai foi se faaupuga. Ia e ona o au o le Minisita o le Matagaluega lea ia o lo o galulue faatasi ai foi ma le Minisita o Pisinisi, MPE, ona o le vaega a le a foi a le Pulega Tagata Tafafao mai Fafo, ia e i ai foi le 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 pulega e vaaia mai ai e le Matagaluega lea o le MPE. Ae pei o le tulaga o le faafesili, ia o le tatou process lava o lo o faatino, ia na i ai loa ia ni tusi foi po o ni faaaliga foi, ia o lea na matou feiloai ma le Afioga i le Minisita ia Leatinuu, ia ma matou feiloai ma le board, le pulega, le a foi, le Komiti Faatonu a le Ofisa o Tagata Tafafao mai Fafo, ia ma faataoto foi le gata o le o le o le Komiti Faatonu, ia a o le o le Pulega foi a le MPE, faataoto ai ia ia le process ina ia mafai ona iloiloina independently, ina ia aua ne i i ai se afaina o ia iloilo ia ia tuuaiga po o a foi Faasea. Faasea, ia ma maua foi le avanoa e mo le Afioga i le Alii Pule Sili e tali ai i ni Fesili ma suesuega. I ni suesuega. Ia ae na o ni mea e mafai ona faamaonia ona fesiliga lea. O le taimi la lenei o lea ua uma ona taoto atu i ai i le Pulega i le Komiti Faatonu ma le ua amata nei ona faatino ia le Komiti lea ua filifilia e latou te faia ia suesuega. Ia o le faamoemoega ia o le isi 2 i le 3 vaiaso ua maea lea suesuega ona mafaia ai ia le ripoti ona toe faaoo mai lea ma fai ai se fuafuaga i le iuga o nei suesuega. Lau Afioga i le Minisita, ona o lea e matau mai foi le tatou atunuu ma le... E i ai nisi o mataupu sa tulai mai faapea, po o le a lona eseesega, o le uiga o le faamatalaga, ona e i ai loa nisi o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega e aafia, pe ua i ai ni suesuega, po o ni mea faapea, a le faamalolo le tumau, ia o le faamalolo lava ae fai suesuega. Po o le a le fuafuaga a lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega? Pe i ai se mafuaaga e ala ai ona faaauau pea, a o le a foi le faiga faavae o lea ua faataoto mo le CEO lea? Faafetai. O lea ua uma na pei ona avatu foi se vaivaiga, o lea ua uma ona feiloai ma le Komiti Faatonu. O le Komiti Faatonu, o latou e vaaia ia le Pule Sili, ma o le taimi nei ua maea ona tapena le Komiti, a faagaioi loa ua amata ona faagaioi. O lea foi la ua ave ia aso malolo e faamalolo le tumau i aso malolo o le Alii Pule, a o faatino le galuega. Suesuega. O lo o fai, o lo o lo o tapena lava, e pei la pau lava le eseesega i le process lea ona e le o i lalo o le PSC. E pei foi ona silafia o pulega a le Malo, ia o suesuega uma lava nei e faatino i lalo o le PSC, ae ona o le STA po o le Pulega a Tagata Tafafao mai Fafo, ia o le o vaega tumaoti a le Malo, ia o latou la e feagai ma le MPE o lo o faatino, a o le tutusa lava le faatinoina o le galuega ma tiute ma le faatinoina foi pe ana faapea o le PSC le o lo o latou Fai o suesue. Malo faafetai. Sa se mataupu lau Afioga Toeolesulusulu, ia aua e pei o lea e sa tele ai foi faamatalaga i tausaga ua alu, o lea foi lava e faagasolo mai lava lenei Paeaiga ma o fanua faaleaganuu. O lea e faapea mai faamaumauga sa tele fanua na i ai, ia meaane ua faapea mai ua tele fanua ua leai. Ia a o lea na manino lau saunoaga, ae manaia lenei avanoa e toe faamalamalama atili ai. O le a le tulaga o i ai fanua faaleaganuu o le tatou atunuu? Ua pei o le tasi lava lea vala o lea e popole i ai Samoa Toeolesulusulu. Faafetai. Ia, atonu foi afai e le i maua mai e nisi o le tatou atunuu se vaivaiga foi e taumafai e faamatala lea tulaga. Ia, o le tulaga o lo o i ai nei, o lo o i ai pea o tatou eleele faaleaganuu i le 85. Ia, 85% o eleele o lo o i lalo pea le pulega faaleaganuu lea. Lea lea e feagai ai aiga ma nuu ma afioaga a fia sue le pule, ia ona faia lea o tatou faamasinoga ia o fanua ma suafa. Ia o i ai foi pule faamau ia ma foi i ia vaega uma. O eleele la ia e le o, o lea i lalo o le Malo. O le isi 10 15 foi 15, sorry, e 81% lea i lalo o le Malo. 15, oi, lea i lalo eleele faaleaganuu. E 15% lea i lalo o le Malo. Ae 4% lea e i lalo o fanua saoloto. Lea la e i ai fanua uma ia e te alu atu faatau ai lou fanua, lau kuaka eka pe a faasalalau mai, salalau mai ia ona fanua umia saoloto po o freehold lea e tusa ma le 4% o eleele uma atoa o Samoa, pau ia o eleele o lea e freehold. O le 15% o eleele ia i le malo o le Malo, o eleele foi la ia e pei foi ona taumafai e faailo atu i le Palemene, ia, e le i omai ni palagi ma ni latou fanua Tapuala. O eleele lava nei o eleele o se tagata Samoa. Ia, ae mai lea vaitau i le taimi o le na oo mai ai Siamani ma i latou foi, ia, sa pulea foi lo tatou atunuu, ia sa fai ai ia Tulafono, ia lea foi na ala ai ona faatau ia eleele, ia pei foi la o le tele o eleele ia e i ai nei i le taulaga ma i nei i Apia ma Vaimauga ua i ai eleele o le Metotisi po o eleele o le a foi Katoliko. Katoliko. Ia, a o isi la fanua ia na faatau e tagata Siamani lea e tele ai faatoaga. Toga niu foi lea na tatou ola ai ma fua e sau lava mai i Aleipata e tau i Falealupo. Ia, o toga niu ia, tele o toga niu ia, o fanua ia sa faatau e, faatau e, ia, pe sa lisi foi e tagata Siamani. Ia sau ai, sau ai lea o fanua la ia lea na o ese loa Siamani o tau mai Niu Sila, ia ave loa lea i Niu Sila. Lea na ave i Worcester. Ia, fanua la ia na ave loa i Niu Sila, ia ae oo loa i le taimi e tuutoatasi ai Samoa, ia, lea la na tuu ai loa e Niu Sila i le Malo Samoa ina ua Malo Tutoatasi, faavae ai loa le Esetete Tausi. 15% la lena? Le 15% la lea. Ma isi eleele e le i lalo, e i ai foi nisi sa faatau e tagata i aso ia, ae le i avea i lalo, e le i faia i ai ni faatoaga. Sa faia lava e Siamani ia ma fua foi e latou ia, ia tatou te le talanoa i le auala e sao po o le sese, ia e eseese foi ia talitonuga. Ia, e i ai foi nisi o tatou tatou te talitonu na ave faagaoi eleele, nisi o eleele. Ia, e i ai foi nisi e talitonu ia na faatau i le sapelu ia le 5 eka. E i ai nisi na faapea e faatau i le fana ia le 100 eka. Ia e moni ma e eseese uma mau, a o auala ia na aveese ai eleele nei. I le tulai mai la o eleele ia 15% lea lea i lalo o le Malo, ia, na tutoatasi loa Samoa, o eleele la sa i lalo o le Esetete Tausi, lea la na taoto lava i le Esetete Tausi. A o le tele o le vaega o eleele lea, tusa lea ma le foi 70%, e 75,000 eka lea i lalo o eleele e pulea e le Land Board. E, lea la i le Malo. Lea i le Malo. A o eleele sa i lalo o le Esetete Tausi, ina ua i ai foi aafiaga o le Esetete Tausi i le gau. Ia, lea na faatulai ai loa e le faigamalo i lea taimi, ua aveese mai isi eleele o le Esetete Tausi ae faatu ai le Samoa Land. Le Samoa Land. Lea la e i ai le 21,000 eka lea ua i lalo o le Samoa Land, ae toe 6,500 ma ona tupu eka la i lalo o le Esetete Tausi i le taimi. A tuufaatasi la le lua lea, o eleele ia sa i le Esetete Tausi i tausaga ua tuanai. O le 15% lava lena? Ma le 75,000 eka lea i lalo o le Malo, o le tolu la lea, tuufaatasi lea e tau o eleele o le Malo. E, lea la 15%. Lea e 15%. A o le 81% o la lava e alii ma faipule. Ia, talitonu foi o se tasi foi o mau ia, ma sa e i ai foi lou au ia talitonuga i lea tulaga. O le Tulafono foi lea na pasia i le 2008, ia lea faapea ai, ia, a lesitala loa le fanua Samoa, e fai ai se lisi e ave i se palagi pe ave i se isi tagata Samoa, e lesitala loa, ia uiga loa ua faapea ua freehold le tulaga lea. Ia, o lo o vaavaai pea i ai le sao ma le sese o lea tulaga. O le naunautaiga ina ia aua ne i oo i le tulaga lea faapea e fai ai ua uma ifo ua Ua ave ua ave ua ave faa-freehold ia fanua Samoa ia. O le faataitaiga lava la, ia, a faapea o ou fanua o oe foi, lea ua ou sau fia manao e faaaoga lou fanua e lisi. Ia ae alu e faasalalau o oe le pule o le fanua, ae aumai le tali mai tai le fanua ma fai leai e le pule ai Tapuala, e pule ai le au aiga o Tapuala. E le mafai la ona lesitala e oe le fanua, e le mafai la ona lisi e au le fanua o oe i lalo o lou igoa i le lesitala. Seiloga ua malilie uma le tou aiga potopoto. Ia, aiga potopoto, ona faatoa lisi lea, ae lisi foi la, ia, o lea lava ua i ai tulaga faalisi e mafai ai ona foi puipuia eleele faa-Samoa. Ae le o tuua i ai lo tatou naunau pea ina ia tamau lava le vaega lea, ona e i ai foi nisi o loia po o faitau, ia, atonu e le o atoatoa le puipuiga ina te i lava ua see atu le vaega lenei o le 81%. Lau Afioga, o le tele foi o mataupu o afioaga ma alaalafaga e felautoa'i ma le Malo e pei o suavai, e faapea mai le latou mau e le mafai ona faaaogaina e le Malo o la e i totonu o latou eleele. A o le a le mau a le Malo i punaoa lenei faalenatura? Ia, aua o le tele o atinae lea sa taumafai foi i ai le la Paeaiga, ia ae pei sa faalavelave lava ona faapea o lea e i totonu. A o le a le Tulafono? Faafetai. Ia, o le Tulafono lava lea e le gata o Samoa, a o le tele o atunuu o le lalolagi. O punavai, it's a common good. E ona e tagata uma. A o le tatou lava aganuu, o le mea e tu i lou fanua, o se au lea. Ae ona o le vaai faale lalolagi foi lea, o le vai lea i totonu o lou fanua, e le faapea na fau e oe le vai. O le timu e sau mai le fanua o le isi tagata, tafe mai ai le vai i totonu o lou fanua. Puna mai loa. Ia, puna mai lea, e le na o oe la na faua le vai. A faapea na e fauina, ia fetaui la le tulaga lea. O le ala lea na ala ai ona fausia i tausaga ua tuanai, ia le vaega lea e tau o le common good, e mo le, ia mo le manuia o tagata uma. Ona e le tasi, e le mafai ona claim e se tagata se toatasi, po o se aiga, po o se nuu, o latou lava le vaega lea. A o le tatou lava aganuu, e leai o fanua ai, o mea uma i totonu o le fanua lea. O le vaega la lea e ao ona faafealofani. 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 Ina ia maua se tasi. Ina ia maua tasi. Ina ia aua ne i a foi, aua a le fa, a le, a fai ae finagalo loa le nuu po o le afioaga, ia e sao la e tafe mai le isi itu o le vai, a le oo mai loa i lou fanua, tapuni loa e matou e le toe alu ese, ia ua le manuia aiga ia i lalo mai. Ia, moni lava. E ao la ona tatou vaavaai, e ao foi ona silasila ia maua se fesoasoani mo i latou ona o le latou tautua e puipui lea vaega punaoa e mafai ona faaaoga uma ai e isi tagata. Ia maua la se common ground. E laugatasia uma ai. E laugatasia ai. Aua a le a tapuni la e lea le punaoa, ia e le mafai ona maua le, e i ai le aiga i lea e mamao ese mai e le o mafai ona maua le vai, a o lea e faamoemoe e ono mafai ona tai atu ai. E ao lava la le, i lou foi lea talitonuga o au ia mai foi o ua leva, e la ao lava ona i ai se fesoasoani, compensation e mo i latou o lo o latou vaaia ia nei punaoa. Lona uiga e tatau lava ona vaai lautele. Ia. Ia manuia lautele. Ia e ao foi ia i latou e ona o lo o i ai ia nei punaoa, ia e taua o latou foi faasoa mo le mo le manuia lautele. Malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi faatugaina ae tele lava foi nisi o mataupu o le e nisi o lo o, ia masalo po o se Tulafono ua leva pe a. Mea foi o le lauina o le oneone ma mea faapena, aua o lea e faapea mai, faapea, ia pei la o le mea lea e te saunoa i ai, o la e i totonu o le fanua, ia ae mea ane seiloga e avatu le pemita i le tou Matagaluega faatoa, o le a la le faiga foi lele mo le, mo le atunuu lautele? Faafetai. Ia, o le tulaga lea o le oneone, o le oneone, e le i puna ifo i totonu o lou fanua. O le amu e ola i le fanua o le isi, i le isi ogasami, ona palu ai lea ma fau ai le oneone mai le amu lea i le pe o le amu. Tafia mai loa i le sami. Tafia mai loa, sau goto i i. O le o le o le oneone foi la, e le e mafai ona e vaai, o le oneone o le oneone a oe, ona o oe le ona fanua. A o le taua o le vaai lautele a le Malo, a aveese lou oneone, o le sami lea la sau, ua leai se oneone sa mafai ona, o le a malosi le atu la, ona aafia ai lea o le fanua o le isi aiga. O le taua lea e fai ai suesuega ma vaavaai ina ia mafai ona ave le oneone mea e tau o le sustainable harvest i se vaega e ave, a ia, ia, ia ave le oneone lea, a le mafai ona toe faatumu mai le oneone lea i le i le i le i le i Le ala lea e fai le pemita. Le ala lea e fai le pemita ina ia vaai tonu po o le a se tele ma ona o tausaga ua tuanai, ia taimi nei lea ua 200,000 le tatou faitau aofai. Ua manao uma tagata e fai fale palagi ma faaaoga ai le oneone. O aso ia i tuanai, ia tele lava o maa sa fai ai fale Samoa, ia pe na o se 30,000 le tatou faitau aofai o Samoa. E le i tele la sa mafai ona faaaoga le oneone, ae lava lava le toe Sapalai mai e refill ai le mea lea. Ia, le taimi la lenei, 200,000, a 10,000 tagata e manao i le, i le, i le, i le lua uta o oneone e fau ai lona fale, ia, o le tatou aafiaga foi la e tilotilo ai, ua tele le oneone ua aumai, a o le a faigofie foi la ona sau le galu i le siisii pei o le tau, ma aafia ai fanua o isi aiga, ma aafia ai foi. Pei o vaega ia e vaavaai i ai, ina ia fuafua tatau, ina ia e manumanu foi iā oe le ona le oneone, e te manao i le tupe nei, a o lau fanau lea e tuputupu ae, e uma e uma ona ave o le oneone uma ua leai se fanua. Ua leai se oneone. Malo faafetai. Ia, o le tele lava o nai mataupu lea sa fia maua ai sou finagalo, o lea ua tele ina tali lau Afioga i le Minisita, aemaise lava foi o le o le vaavaai lautele ma le vaai mamao a le Matagaluega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. Pe i ai se isi vaega e te fia faaopoopo i lau Matagaluega a o le i faaiuina le ta faatalanoaga lau Afioga Toeolesulusulu? Leai, Tapuala. Faafetai foi lava mo le avanoa e faasoa ai. Ia, e faamalie atu foi i lau Afioga, ia aemaise foi le faafogafoga mai a Samoa, pe a i ai foi se upu ua sala, ia a o se gagana foi ua le tautamalii, ia po o se vaega foi ua le mafai ona faamalieina i lau faafogafogaaga i lou taumafai e faapupula atu. Ia o le upu lava a le tatou atunuu, ia e taumafai lava, ia ae le seu i le asa le faiva ma le masalo. Ia, malie lava. Ae talitonu lava, ia o le tatou galuega fautele. Tai. Matua atu foi i lau Afioga ma le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia, e faaatoa se vaivaiga o le auauna, ia, a o le naunautaiga lava, ia galue ma taumafai i se auala e galulue ai e le gata o le Matagaluega a o le tatou faigamalo ina ia tautuaina lo tatou atunuu, ia maua se ai aua o tatou alo ma fanau o lo o lalovaoa. Ia, pei o se pau lea o se toe soso atu, Tupuola. Faafetai foi i le tatou atunuu i le faafogafoga mai i lenei itula afiafi. Manuia le weekend. Malo faafetai. Ua faafofoga le tatou atunuu i le faatalanoaga ia ma le Afioga i le Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ia faapea foi ma le Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, le Afioga Toeolesulusulu Cedric. Ia, o se tasi foi o le Minisita, ia, ua leva foi ona galue ma tautua i totonu o le tatou atunuu, ia, aemaise lava le Matagaluega lea lava ua tofia i ai e le Palemia e galue ma tautua ai o se Minisita o le Kapeneta. Momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga Toeolesulusulu, ia, o lea ua faafofoga lo tatou atunuu. Samoa e, ia, o lena ua e faafofoga maua i le taumafai atu o le Afioga i le Minisita e tusa ai ma nisi o fesili na fesiligia ai lona finagalo i lana lava lotoifale faale-Matagaluega, ia aemaise o nisi o mataupu o lea laualuga i talanoaga i lenei foi vaitau. Tatou toe feiloai i lena vaiaso i le polokalame lava lea o le Soa Pule i le Aso Lulu ma le Aso Faraile, ia ae o se tautua lena a le EFKS TV, ia aua lau fita faafogafoga ma le maimoa mai. Manuteleina lau faasausauga i lenei po Samoa, toe feiloai pea, tofa soifua. Tak usah.